Šukar dive, čhavalen. Arakhava tumen ko šužo sastipe. Avdive keraja o dujto časi amaro, kova so šaj te džal tari TV Siklano. Avdive da amari sikavni i Sarita Ješarova, hem avdive siklovaja baši o dodine. Šukar dive, čhavalen. Avdive ka sikljova baši o dodine. Te dikha maj angle so si adava dodine. So vakerena o dodine? Dodine isi lafie so vakerena sar, save, taj kaskere si e bukja taj e čhipote, save si olengere karakteristike. Lafija so vakerena sar si, ja palem save si e anava ki lafjori, kola si e anavjorjakere karakteristike. Šaj te dikhen kotar akala duj fotografije. Ajde, Sanila, vaker amenge so dikhea ki slika. Ki prvo. Ki prvo Ki slika, avgo slika. Ki avgo slika me dikhava čhavo čhaj, hem panda jekh čhavo. Dikhava čhavo na but baro, na but tikno. Dikhava jekhe čhaja. Sikavnie, šaj li te objasnine mange, me na džanava? Isi amen trin čhave. Aha. Sa e čhave nane jekh. Jekh i poučo, jekh i pobaro, jekh i potikno. Odolese isi amen ko dodina. Aha. Vakeraja. Akava čhavo i baro. Akava i pobaro olestar. Ama i Sanela i maj bari olendar. Maškar e tikne čhave isi amen tikno čhavo so džala ki gradinka. Aha. Isi amen potikno so džala ki hurdelin. Aha. Te isi amen maj tikni grupa ili bebe, kola so džana ki hurdelin. Odolese vakeraja. Tikno, potikno, maj tikno. Akala lafija vakerena save i o čhave. So dikhea, Sanela, ki akaja slika? Me, sikavnie, dikhava kate jekh čhaj koja so bešela bare balencar, jekh phuro manuš, kale jakha, thaj lolo fustani. I anavjori, kana vakeraja anavjori, akate i anavjori i bala, ama kana vakeraja save, kaj e rakja isi la bare bala, o lafi bare i dodin. Akava nane terno manuš, akava i phuro manuš, i dodin akate ka ovel phuro. Fustani, savo fustani? Lolo fustani. Jaka i anavjori. Ama kana ka vakera kale jaka, vakerela kaj adava i dodin. But šukar, sikavnie. Istimalkeribaskere zamensko dodine. Kaskere? Mlo amal. Tlo amal. Amare amala. Olengere amala. Akala i dodina. Isi kaskere. Pali adava vakeraja kozom isi amen vareso. Ki tras čhivgjum perdo banane. Ki kutija isi ma hari portokalija. Doborom sian šuži. Kana isi amen kvalitativno dodina, vakeraja asavko, gasavo, konkretno, savo i so. Bidovaćerde dodina. E bidovaćerde dodina si nesavo, vareso, kana upre tele na džanaja kozom i vareso so mangaja, numa phenaja upre tele si nesavo, vareso, konkretno na džanaja soj. Misal. So kerela, Sanela, o čhavo? Frdala. Mli topka. Mli topka. So sine mli ili mlo? Dodina, zamensko dodina, baši mlo, tlo, amaro. Olengoro. Agjaar. But šukar. Isi amen numerikane dodina. Akala dodina kerena pe kotar o numerija ili kerena pes numerondar. Kelaja fudbal. Isi amen kompeticija natpremar maškar amende. Taj svako timo šaj te astarel avgo than, dujto than, trito than, štarto, vaj pandžto than. Akala dodina, akate, kerena pes numerondar. Džaja podur. Dodina, o dodina vakerena amenge sostar si kerdo diso. So dikhaja, Sanela? Udar? Savo šaj te ovel o udar? Šaj te ovel kaštuno, sastrnalo, plastikakoro. Thaj javera? Buteder anavjora šaj te puča amen kotar so, sostar si kerdo vareso. Isi amen dodina kola so sikavena kasko si vareso. Me paposkero kher. Ervineskro džukel. Školakoro khel. Kova pučibe pučaja amen ko akala dodina? Kaskoro. Me paposkoro. Kasko kher? E školakoro. Kaskero džukel? Ervineskoro. Kaskoro kher? Me paposkoro kher. Šukar, isi amen me paposkoro kher, isi amen hem školakoro kher. Akava sine sa agorisardo hari, dži ko dikhibe, čhavalen. Dži o dikhibe, čhavalen. Ki javer emisija dikhaja amen pak.